Nyob rau zaj no ces kuj tau muab los ntawm uas peb ib tug txiv hlob uas yog hlob Pov Maiv, nws tau muab tham thiab muab qhia rau kuv thaum nws tseem muaj txoj sia nyob. Yog li no peb sib cog los noog seb nws yuav zoo zoo mloog thiab txaus ntshai npaum li cas. Zaj no nws piav txog hais tias poj ntxoog los seb tsawv ntawm nws no na. Ces peb sib cog los noog seb yuav zoo mloog thiab txaus ntshai npaum li cas na. Nws tau piav li no, ces kuv yuav tau sawv cev tam li nws los rau peb mloog kom peb sawv daws peb cov mloog los kom peb thiaj li to taub thiab peb thiaj li mloog tau lub paus lub ntsis thiab. Txawm tias hnub no nws tsis muaj txoj sia nyob lawm los nws muab tham piav rau kuv ces kuv yuav muab tham tham rau peb tau noog nyob rau saum huab saum cua saum no thiab yom. Ces nws tau hais li no, thaum ub kuv niam thiab kuv txiv peb kuj nyob rau ib lub niag zos, lawv hu hais tias zos Hav Dej Qhuav no. Thaum chiv thawj peb khiav los nyob kuj tsis muaj teeb meem dab tsi, peb khiav sab Nyab Laj teb los nyob rau lub zos ntawd. Peb teb chaws yog nyob rau teb chaws Nyab Laj, peb khiav sab teb chaws Nyab Laj los nyob rau lub zos ntawd. Kuj tsis muaj teeb meem dab tsi, tab sis peb nyob rau ntev tom qab no, ces txawm muaj ib tug ntoo lawv hu hais tias ntoo quav ceej no. Ces cov hluas lawv tsis paub tab lawv txawm mus ntov tus ntoo quav ceej ntawd. Thaum lawv ntov lawm tus ntoo quav ceej ntawd tib tiaj, chaw tib tiaj xwb tab sis lawv ntov lawm xa ua laub lug rau nram kwj ha. Tus dab quav ceej no nws txawm yog ib tug dab phim nyuj vais. Ces lawv mus muab tau cov quav ceej no yuav coj los muag ua nyiaj no, tab sis thaum no lawv mus ntov tus ntoo quav ceej no ces ua rau peb tau ntsib teeb meem nyob rau hauv lub zos ntawd na. Thaum peb ntsib teeb meem ntawd ces yog lawv ntov tus ntoo quav ceej ntawd tag ces peb cov neeg ces tuag sib laub sib lug. Thaum no kuv kuj yuav tau ib tug poj niam uas yog Nplog, haiv neeg Nplog xwb, tsis yog peb haiv neeg Hmoob. Kuv tus poj niam wb kuj muaj ob peb tug me tub thiab, wb kuj muaj ob tug tub los rau ib tug ntxhais. Ces thaum no ces kuv poj niam mob mob, kuv poj niam txawm tso kuv tseg lawm, vim yog lawv mus ntov tus ntoo quav ceej ntawd peb lub zos thiaj li tuag sib laub sib lug. Ces lawv thiaj hu hais tias pes zov quav ntshav no. Tuag mas nws tsis tuag li xwm teb xwm chaw mob na, nws mob ces ntuav ntshav, ntuav ntshav ntawd nthav ces tuag xwb. Thaum no muab kuv poj niam coj mus faus tag, ces peb lub zos ntawd ces tus mob tag tus mob xwb lauj. Tus tod mob mob, tus tod twb tsis tau muab tus nrad coj mus faus, tus pem tseem siv tuag lawm, tus pem twb tsis tau muab coj mus faus, tus tod tseem siv tuag lawm. Ces nws ua li no, ces thaum no ces muaj muaj mob li no lauj, ces peb ho txawm khiav ntawm lub zos ntawd los nyob rau puag nram lub zos puag nram qab no uas lawv hu hais tias lub zos Hav Dej Qhuav, tab sis lawv hu raws peb lub qub zog pem los xwb. Vim yog thaum peb khiav los nyob rau nram no lawm ces lawv thiaj li muab hu raws lub qub zog pem los. Vim lub zos pem neeg tuag tuag ces peb nyob tsis taus peb thiaj khiav los rau nram no. Cov mus ntov tus ntoo quav ceej ntawd nws tsis ntsib teeb meem vim yog nws ua neeb zais ntsuj lawm nws thiaj li tsis ntsib teeb meem, tab sis tom qab no tus uas ntov tus ntoo quav ceej ntawd nws kuj tau tag sim neej lawm thiab. Ces peb los nyob rau nram lub zos nram no, kuv hnub nyoog los kuj siab lawm thiab. Kuv kuj los yuav ib tug niam yau uas yog kuv tus poj niam na, yog kuv tus poj niam. Ces kuj muaj ib tug tub lawm thiab, muaj ib tug tub nrog rau ib tug ntxhais lawm thiab. Thaum no ces kuv muaj kuv tus tub thiab tus ntxhais ntawd los ntxiv rau kuv ob tug tub hlob, ces kuj yog hais tias los roos tau kuv lawm thiab. Peb los nyob rau lub zos nram qab nram no ces peb kuj los ua noj ua haus tau tsis ntev tom qab no, kuv cov tub twb yuav nyab yuav poj yuav sev tag lawm, ces tseem tshuav kuv tus tub ntxawg ntawd. Tus tub ntxawg ntawd thiab tus muam nws tsis tau muaj txiv thiab muaj poj niam li. Tab sis nyob tsis ntev tom qab no, kuv tus tub nws kuj yuav tau ib tug nyab los nrog kuv nyob lawm los nrog peb nyob hauv lub zos ntawd lawm. Ces kuv los nyob rau ntawd kuv txawm mus ua ib thaj liaj. Thaj liaj no no mas lawv hais tias muaj muaj dab xyw thiab thaum ub yog Suav dub lawv faus ntxa rau ntawd no na. Ces lawv twb ua tsis tau lawv thiaj li khiav. Thaum kuv los ua ces kuv txawm mus thov hauj sam tuaj xuj thiab hauj sam tuaj ua dab rau ces nws kuj tsis muaj teeb meem dab tsi lawm. Thaum kuv ua thaj liaj no ces kuv kuj los ua ua tau ob peb xyoos tom qab no kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Tab sis ua cas nyob nyob muaj rau ib hnub kuv txawm mus pem liaj, kuv taug kev mus pem liaj, ua cas kuv nyob tom no ntsia no cas pom ob tug me nyuam yaus plaub hau ntev ntev kov kov hmoov av tod na. Pom ob tug kov kov hmoov av tod, ces kuv pom ces kuv txawm hais tias, Ua, me nyuam yaus tuaj dab tsi no? Ces pom kuv ces ceeb kuv ces dhia rau puag nram qab ke lawm. Ces kuv ho pom tsis tseeb thiab, ces kuv kuj tau ntshai thiab tau paub siab. Tab sis kuv yog ib tug uas txawj txawj ua neeb thiab ua yaig na, txawj txawj ua neeb thiab ua yaig. Ces kuv pom ob tug poj ntxoog los kuv thiaj xav hais tias tej zaum lawv leeg dhau kev xwb. Kuv thiaj li taug kev tuaj mus rau pem liaj lawm. Kuv nej xyoo ua kuv thaj liaj, thaum no kuv hnub nyoog twb siab lawm, kuv twb muaj yog 50 ntau xyoo lawm. Kuv kuj yog hais tias cov tub cov nyab lawv los kuj muaj ntxhais muaj vauv tas lawm thiab. Kuv thiaj li ua kuv thaj liaj ntawd tsis ntev tau tom qab no, o, kuv ntsib teeb meem ua ntawd ua ntu zus los rau tom qab no. Thaum no kuv twb laus laus lawm, kuv laus laus lawm ces kuv txawm los nyob hauv vaj hauv tsev lawm xwb. Thaum no kuv laus ces yus tsis ntev qhov yus yuav dua toj dua dawm lawm ces kuv txawm los nyob hauv vaj hauv tsev lawm xwb, zov tej me xeeb leej xeeb ntxwv lawm xwb. Thaum no ces peb lub zos no twb tsis muaj dab muaj tsov los tau ntev thiab los tau ntau xyoo lawm. Tab sis ua cas los rau xyoo no txawm zoo nkaus me ntsis txawv txawv, peb lub zos txawm me ntsis tuag neeg thiab me ntsis tuag tsis xam mawm li lawm. Ib ob hnub los yog ib ob hlis yuav tsum tuag ib tug neeg li ntawd na. Nyob rau pem peb qaum zos mas nws muaj ib lub qhov lawv hu tias qhov Suav dub no. Thaum ub Suav dub tuaj mus poob rau pem, Suav dub txawm tsis tawm los lawm, ces lawv muab hu tias qhov Suav dub no. Peb lub zos no peb los nyob tau ob peb niag yim nram qab no thiab. Thaum peb los nyob rau nram no ces peb nyob rau pem toj xwb, ces cov nom cov tswv lawv pom tau tias peb nyob deb rau cov zos Nplog lawm, lawv thiaj muab peb raws los nyob rau nram cov zos Nplog nram no. Peb los nyob rau nram cov zos Nplog nram no, thaum no kuv kuj tsim tsim los ua tau ib lub tsev rau kuv cov tub thiab cov nyab nyob lawm. Thaum no ces kuv txawm yug los nyob rau nram no. Kuv kuj laus lawm na, kuj laus lawm, hnub nyoog kuj yog hais tias tsis ntev thiab yus kuj yuav dua toj dua dawm lawm. Kuv thiaj li muab tej no coj los tham qhia rau nej cov uas me tub me nyuam paub hais tias peb ua neej nyob peb yuav tsum ntsib ntau tsav ntau yam. Kuv yog ib tug neeg txawj txawj ua neeb ua yaig. Cov poj ntxoog no lawv twb los seb neeb seb yaig ntawm kuv ntau zaug lawm. Kuv twb seb rau lawv thiab kuv twb pab rau lawv, kuv twb seb lawv, lawv kuj mus lawm thiab. Tab sis nyob nyob muaj rau ib lub xyoos tom qab no, ua li cas kuv pw rau saum txaj, kuv pw rau tom txaj, kuv poj niam lawv nyob rau tom tsev mov, kuv nyob rau tom txaj, cov me nyuam kuj dhia nroo nrooj thiab. Cas kuv hnov zoo nkaus li uas los qheb qhov rooj nrov qeb no los ob tug me nyuam yaus me me aiv txawm los zaum kiag rau ntawm kuv ib sab na, los zaum kiag rau ntawm kuv ib sab los hais rau kuv hais tias, Hlob, hlob, pab seb xyab os, hlob, pab seb ib tug tsawv os. Ua cas peb yawg tsis tsim txiaj mus de lawv ib lub taub nram qab zog nrad, ua cas es lawv cia ua raj xyoob tawg rau ces mob mob peb yawg plab, koj pab seb ib tug tsawv os hlob. Ces kuv txawm nkees nkees, yus loj loj lim, kuv txawm nkees nkees ces kuv txawm hais tias, Muab tso tom thaj neeb tod, ib pliag kuv mam li los saib no. Ces Ob niag me nyuam poj ntxoog ntawd txawm lawm lawm os, txawm lawm lawm ces kuv xav tias ntshe yuav tag li ntawd lawm, kuv txawm tsis sawv thiab kuv txawm rov qab tsaug zog lawm. Ua cas ib pliag ib niag rov qab dhia tib niag plaub hau yuj lias los tias, Hlob, hlob, pab saib os, cas koj tsis pab saib li na? Peb yawg mob hnyav hnyav heev, peb yawg nkees nkees heev li os no ces kuv txawm tias, Nej muab tso tom ko, ua siab ntev tso tom ko, kuv mam li los saib rau nej. Ces kuv txawm muab poj ntxoog ntawd hais li ntawd ces nws txawm rov qab lawm thiab. Thib no ces lawv pais na, lawv pais ces lwm thib peb ces lawv rov qab los, rov qab los ces los peb tug lawm na, los peb tug me nyuam plaub hau ntev ncuv, ib niag txawm los pheeb tib niag es plaub ntxhov ntxhov ntawm qhov rooj, qhov rooj paim uas yog qhov rooj txaj ntawd. Ces ob tug txawm nkag los hauv kuv txaj ces kuv pw saum txaj. Ces txawm los hais kuv tias, Hlob, hlob, yog koj tsis pab saib li na, peb yawg mob hnyav hnyav heev os, koj tsis pab peb saib peb yawg li na no ces kuv txawm hais tias, Ob tug me nyuam, muab tus tsawv ko tso tod kuv mam li los saib no ces kuv txawm tsis saib thiab. Thaum no ces kuv tsis saib ces ob niag me nyuam poj ntxoog txawm hais rau kuv hais tias, Hlob, koj tsis saib ces tos koj mus, peb coj koj mus saib peb yawg no ces xyov yog thaum ntawd poj ntxoog mooj mooj lawm thiab los cas, ces muab kuv mooj ces muab kuv coj mus ces txawm coj mus saib lawv yawg na. Kuv mus txog no, lawv yawg ces pw tib tug txaij nraug zees ho luaj nkaus tus sam nees ho ntawm lub niag plab ces ntshav tshau lug xwb ces kuv mus ib kov no ua cas kuv mus kov ntawm lawv yawg lub plab, lawv yawg txawm nti ces cov niag poj ntxoog txawm cem zom zaws hais tias, Yawg, txhob muaj muaj plhus, muaj plhus ib pliag txiv hlob tsis pab kho koj ces koj tsis zoo ces peb tsis quav ntsej koj lawm os no ces cov niag poj ntxoog txawm cem ua zom ua zaws ntawd rau lawv yawg ces kuv txawm tias, Kuv mam li saib rau nej. Kuv saib tag ces kuv txawm los lawm thiab ces kuv hais tias kuv mam los nrhiav tshuaj nqa mus rau cov poj ntxoog ntawd mus qhwv no na. Ces lawv txawm xa kuv los lawm cas kuv tsim dheev los kuv nyob saum txaj ua yog tus, kuv tsim dheev los ces kuv twb los txog ntawm pem txaj qhov rooj txaj ntawd ces kuv tsim dheev los kuv tias, Ua cas kuv nyob ntawm uas qhov rooj txaj lawm no? Ces kuv txawm xav xav, poj ntxoog tos kuv mus kho lawv yawg no. Thaum no ces kuv txawm rov qab los ces kuv txawm tsis tham dab tsi ntau thiab, kuv txawm los nyob nyob tsis ntev rau tom qab no kuv txawm tsis quav ntsej li thiab. Kuv txawm xav hais tias ntshe yog npau suav thiab xwb no kuv tsis quav ntsej li thiab. Nyob nyob rau tom qab no ces ob peb niag hnub tom qab no txawm rov qab los saib na. Kuv rov qab pw rau saum txaj ces rov qab los saib ces rov qab los tias, Hlob, hlob, cas koj tsis pab muab tshuaj rau peb yawg li na? Peb yawg nkees hnyav hnyav os, xyov tias peb yawg mus pum dhau lub zoov tid os. Kuv txawm tias, Muab tso tom ko kuv mam saib os me nyuam. Ces lawv los lwm thib ib kuv hais li no thiab, lwm thib ob lawv rov qab los ces kuv rov qab hais li ntawd thiab, ces lwm thib peb lawv los ces lawv tias, Hlob, hlob, cas koj tsis saib li na? Cas peb yawg mob hnyav hnyav os, pab saib peb yawg mas no. Ces kuv txawm tias, Me nyuam, nkees nkees muab tso pem ko no. Ces ob niag me nyuam poj ntxoog txawm qog kuv no na. Ces txawm kuv hais li ntawd ces txawm qog kuv vam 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 no ces thaum no kuv npau taws ces kuv tias, Txhob qog qog kuv mas me nyuam no. Ces ob poj ntxoog txawm vam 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 rau kuv ces nyob ntawm kuv taw txaj thiab. Ces kuv txawm sawv rees los tib ntsig plab na, tib ntsig plab kuv yeej hnov zoo nyoos ntag, yeej hnov zoo nyoos. Thaum no yus laus thiab yus nyob hauv tsev xwb ces kuv poj niam me nyuam los kuj zov, poj niam kuj zov cov tub laj txheeb ntxwv tod thiab ces kuv xa tib ntsig plab ces yeej hnov zoo nyoos ces xa ua dhia cheb loj cheb lees. Kuv pom ces dhia rau saum, peb muaj sab niag phab ntsa tsev ces txawm nce ob tug me me aiv ntawd rau saud ces kuv khaws nkaus niag ko tau mus tib laj saum uas qhov uas ob niag me nyuam poj ntxoog dhia ntawd ces nrov nroo ntws ces kuv niag poj niam txawm hais tias, Pog yawg thaub, koj ua dab tsi na, cas koj yuav fab ua luaj li na? Ces kuv txawm tias, Poj ntxoog, poj ntxoog ntawd muaj plhus ntawd, mus muab luag dib luag taub luag npau taws luag rho raj xyoob taw rau xwb, tseem muaj plhus los hais kom kuv saib yaig no kuv tsis tau khoom saib xwb tseem yuav qog kuv thiab vas. Ces kuv txawm cem cem ces dhia ob tug me plaub hau ntev ncuv nrov nraum zoov ces xa ua tsheb loj tsheb lees rau nraum zoov ces pawv lawm na. Ces kuv txawm los nyob ces kuv txawm los hais rau kuv poj niam tias, Ob, poj ntxoog no tsis tsim txiaj mus muab lawv dib lawv taub lawv npau taws lawv rho tog raj xyoob tawg rau ua nws plab mas tshau lug ho ntshav mas ntau li ntau xwb os. Ces kuv txawm tham qhia li no rau kuv poj niam thiab. Ces kuv yeej txaus ntshai, kuv ntsib qhov teeb meem no ces yus yeej tsis txaus ntshai, tab sis los saib ntawd ces kuv txawm muab cem cem rau ces txawm khiav lawm, txawm khiav lawm na. Ces muaj tau ob peb hmo tom qab no ces txawm los ib niag txawm los ua npau suav rau kuv tias, Hlob, los saib xyab ntawm koj, peb los saib peb yawg xwb, koj niam ua kub ua ntaiv li ko ces peb mus peb tsis los lawm os. Tses ntua rooj teb no ces peb yuav tsis los lawm os. Peb coj peb yawg mus ces txawm peb yawg tuag qhov twg los xij os es peb yuav tsis los lawm na. Ces cov niag poj ntxoog txawm lawm lawm, kuv tsim los ces kuv mam muab zaj npau suav no xav xav, kuv xav tias, Ob, tej zaum lawv mus lawv yuav tsis los lawm. Ces kuv txawm cia li nyob li ntawd xwb na. Ces niaj hnub no ces kuv twb laus laus li no lawm, ho me tub ces nws txawm muab tham li no rau kuv yom, ces kuv kuj muab tham los tau ob peb niag nas this no rau peb mloog xwb. Tej zaj tseem tseem ceeb li no ces nws yeej tsis ntau nas this na, nws yeej muaj ob peb nas this los yog kaum tawm nas this li no xwb yom. Ho nej leej twg ho muaj tej zaj twg ho tseem ceeb zog no los kuj xa tuaj rau kuv tham thiab muab piav rau peb mloog saum huab saum cua no yom. Zaj no ces kuj yog muab los rau ntawm peb tus hlob ntawd. Peb tus hlob ntawd ces nws twb tau tag sim neej lawm na, nws twb tau tag sim neej thaum uas 2018 los 2019 ntawd lawm, ces nws kuj tau tag sim neej nyob rau thaum 2018 19 ntawd lawm. Ces kuj yog tias nws muab piav li no rau kuv ces kuv ho tau muab piav li no rau peb tau mloog saum huab saum cua no xwb. Nws tsis nyob lawm, nws tau tag sim neej lawm ces kuj yog ib qho txaus ntshai kawg thiab yom. Peb tsoom mloog nej ho muaj cov sab sij huam xav xa tuaj rau kuv mloog los xa tuaj rau hauv no, kuv mam li muab tham rau peb tau mloog saum huab saum cua saum no ua ke lom zem rau ib tsoom mloog nyob rau saum huab saum cua saum no thiab. Dhau no lawm thov kom sawv daws mus ua yam twg los kom muaj dag muaj zog xwb nawb mog, thiab ho thov nej los txhawb nqa kuv tshooj channel ntawm no thiab, los kuam tiv tas rau kuv thiab na, los caum caum kuv nyob rau kuv tshooj no thiab. Muaj lus ua tsaug.